Сывлӑх сыхлавӗ, культура тата вӗрентӳ, социаллӑ тытӑмри ӗҫченсем, выльӑх тухтӑрсем ялта вӑй хураҫҫӗ е пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн вӗсене ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх тӳлевне саплаштарма компенсаци параҫҫӗ. Вӑл тахҫантанпах ӳсмен. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче ӑна 12 процента яхӑн хӑпартма сӗнчӗҫ. Проекта йышӑнсан ялта ӗҫлекен тата пурӑнакан специалистсем уйӑхсерен 1181 тенкӗ тӗрев укҫи илейӗҫ. Паян ҫак социаллӑ пулӑшупа 15 000 ытла ҫын усӑ курать. Компенсацие тӳлемелли укҫа-тенкӗ хыснара шута илнӗ. Пӗтӗмӗшле вӑл 208 миллион тенкӗпе танлашать. Чернобыльти синкере пӗтернӗ ҫӗре хутшӑннисен ачисене апат-ҫимӗҫ туянма паракан компенсаци те 363 тенкӗ ӳсет. Ку тӗрев 14 ҫултан пуҫласа 18 ҫул тултарнӑ ачасене пырса тивет.